Zdravo. Nadam se da sam u fokusu. Ne znam kako autofokus na ovoj kameri me jako razočarava. Danas, evo po prvi put snimamo, kako bi to nazvao, vlog dana ili ti naš dan. Nešto na taj način. Uglavnom gdje mi nešto radimo preko dana i to snimamo da bi vi to gledali. Sada upravo čekam svoj prijevoz i ićemo za grad gdje probavamo nešto, ali o tom potom drugi će vam reći šta tačno. Naš novi video. Čekaj, ti okrenuo sam 5 naopako. Đorđe, zašto ste okrenuli 5 naopako? Zbog određenih situacija došlo je do okretanja Da li ste vi svjesni? Znakova početnika. Gdje idemo? Idemo u Mercator da isprobamo 9D Virtual Reality Banja Luka. Lično. Znaš što vam priča. Dajte nam sliku da vidite. Evo, pogledajte, slika. Znaš šta? Pa Samo no, ćemo ja ću tamo reći, dobar dan, dragi gledalci, pogledajte, lagano. Bog te ubio, još nema možda. Bog te ubio! Možda nema možda. Nikad se ne svađaj s puta! Pa čemu sam te učio prošli čas jebote? Što se svađaš s puta? Morate gledati kroz vodu ako bude padala kiša, onako. Palo je suži jebote. Demir, Pa na ljubičak stoji. Marko, da li ste ikada probali ovako neko, ne 9D nego uopšte ovo sa Ne, naočarama? znaš kako, meni je drago što će me žena mene prvi put izvesti u grad, da vidim malo svijeta. Alo, momak, sina gore, treći razred, pao 3 puta, šuti. Ajde Marko, evo prvi put da objasniš gdje mi to tačno živimo. Bilo je toliko pitanja, odakle ste, evo pokaži ljudima gdje mi to živimo. Evo, ovo je slika jedne periferije grada Banja Luke, sjeverno-zapadno od grada, ovo je najelitniji lokal. Evo sada, znaš ti koji Mercator mi idemo? Ne. Onaj dole kod Borika. Ej! Da! Ovo je jebuti. Ovo je Konzum, mame jebote, Da, sve druže, sve. nekad je Mercator, nebitno, slušaj. Ićemo dole na semafor, ćemo ići. Da, može. Idemo direkt dole. Koji igric najviše voliš? PES. Od 1 do milion. A FIFA? FIFA isto, ali slabije FIFA. A šta još igraš? Counter. Šta? Sve rezolucije, Counter. Counter, a GTA 5? GTA 5 ne igra, to je djeca, to su više To je slabije. djeca! Slabije. Neki igrač, čime to igra? Slabije. Šta? Abog ti ja mogu otići svaki dan, znači da igram džabi, ali neću. Marko, koje su sljedeće ideje? Kakva je budućnost kanala? A budućnost kanala je prvo malo da se ozbiljimo. To je da ti izbaciš klip neki jebuti svoj sest. Nemam ja interneta, možemo kod tebe doći. Ješ čuo šta hoće Đoko pravi u Strčićima? Šta? Klik farmu. Priča mi da uložim pare. Kaj 100 računara tamo koštali u naslad, kaže. Samo igla klikće, kaže. Lancer account. Što vidim ja, znači ja sam odglavni lik, uvijek bio voditelj ekipe, uvijek na okupu sa bilo koji video. Trenutno se nalazimo na staroj stanici našu, ovdje gore čekamo bus. Sada idemo prema centru i sada ćete vidjeti šta će tu još biti. Idemo dalje. Ljudi, ovo upravo što idemo plaća ovaj gospodin nam. On je inače... Vamo, more snimati. Stara narodna izreka kaže, kad je džabe i sirća svaka. Pogledaj, snima ovaj gust, snima za mene, znači želim mi drugu partiju godine. Marko, gdje se nalazimo? Nalazimo se u Boriku, to je u centru Mercator. Vodimo ovo djete naše malo da gleda. Idemo probati ovaj 9D, onaj kao, nije DVD nego 9D. Da, ne znam kako se veš, pa to ovako se veš. Ajde Milane Banci. Želimir, kako se osjećaš kod toga? Odlično. Lagano. Zdrav život. Moramo ići pješke, polako, lagano. Ljudi idu pokretim stepenca, pa ajde snimamo kako idu. A mi idemo pješke, još što nisi ratno. Izbjegličko voziča. Šta je naručio? Nisam ni čuo. Izbjeglička smijeka. Ti piješ kafu?
Ne, napio. Vide maloga. Sam bio još polovinom 9. Još polovinom 9. Ti znaš da je njemu škola plaćala mjesečno da ide u grad, znaš? Da. Rekao da živi u gradu, išao u smrt, sam gilja igrat igrice. Želim, objasnite nam kako ste to uradili. Zajebo državu. To je bila mučka. Zajebo sistem. Sistem polaže. Pametnija državi. Kako se pije kafa, čovjek? Proseruša. Vidi se nam pomijenio da je proseruša, znači. Stari ovo je galijana, kapa ovo je prava. Vidi se po tvojoj fazi da trpiš da se ne smiješ. Probajte, sad ću ja testirati. Vruća proseruša. A Đop, želim reći, kako se pije kafa? Pravilno. Znači, pravilno se kafa srče. Brate, ti stavi 2 čećera, jel? Produženo kafu. Srče. Srče se kafa, znači laganim pokritima. Znači, sad ćemo Ajde, demonstrirati. pokažite nam kako to je. Znači, trebaš je vruća, sad čekajte polako. Ne znam, će uspjeti. Kad recimo, kad neka dama traži cigaretu, sad je glupo da ti uzmaš ovako, pa da otvaraš, pa da staviš ovako, puti prema sebi, vlažno ovo ispod. Ali ne ide spravo. I to možeš isjeti, tako? Ajde, krupno, u slow motion da volim to. Što ti rećeš svojim drugarima iz srednje škole da kažeš da se baviš YouTube? Zato što sam bio debil, tad priznam, znači sad me svima ovdje mikrofon. To je veoma izgledalo glupo. A zašto je? Glas, ta faca, znači glava vaka, namjerne tijelo, mršav, čovjek. Sad znači vidite, pogledajte ovaj, pogledajte ovo. Šta misliš, šta je okej? Samo nešto horor ako ima, no nije možda. Marko, kako te držite očima, recite nam. Jel ne vidiš ništa ispod dole to? Ne vidiš niti dole ništa ispod? Ne. Dobro. Znači moraju se oči zatvoriti. Kreće. Kako je bio? Da. Evo zabija. Ne diraj. Šipka je sir. A ja znači... Gledaj. Mala ga tive. Još me smučilo stavio. Ne možeš vjerovat. Ne treba. Marko, šta je bilo, recite nam? Da nisi bio na roller coasteru, šta bi tek bilo da si bio na roller coasteru? Ne možeš vjerovat. Do to gore već, do to krađe. Osjećaj znači ekstra, ovo znači svi probajte. Meni je muka bila, ne znam šta mi je, stvarno muka mi je bila. Malo ono kako propadaš. Ko da stvarno voziš jebote, ne mogu. Da, Nekad ovaj vozi brzo, ne mogu se voziti kamo kad ovo. Ovo je zanimljivo. Ljudi, ovo je baš zeznuto, ovo je baš zeznuto. Ništa kažete. Ajoj Bože. Odlično. Volim da svi ovo probaju što smo mi sad. Znači reklama prejako. Kako ti bilo prvi put kad je sletio? Boga, nije svijetno. Marko, zašto ste ustali ranije? Zašto je bila muka nekako. Ništa nije bilo strašno, nego od nekih pokreta muka mi je stvarno. Ti Želimir, kako se osjećaš? Ovo je bilo znači prejako, znači preporučujem svima da ovaj DVD nije skupan, znači sad, znači mi smo došli na otvaranje. Ajoj, brate. Ne, ozbiljno, kako se? Znači, ideš i padaš. Ne, ozbiljno. Ja sam krenuo ovako da vidim, malo se uhvatio za šta. Ja da nisam starac, da nisam ovo, ja bi sigurno povratio. Pa vidi, ja govorim Marko je živ. Ja vidim, Da svi se opogne. Marko drži dole glavu, što je s Marko, što drži dole glavu? Zato što mu utra glava gore.
Ne možeš ući u ono jaje. Tiče ovog vamo, zajebancija, ovi jako dobra stvar, jako realistična. Preporučujemo svima. Samo moramo Galu da malo u grafiku popravi sve. Samo da je grafika. Da nije bilo ono Minecraft stigu, znaš koliko bolje. I ova klik farma, to što on hoće da to je 100%, to je za biznis, uvijek klik Gala. Klik farma. Kaže 100 računara i kaže dobar dan, ja hoću 20.000 lajkova. Može, i kaže igla samo klikće, kaže lajkuje. To je pravo, to je posao. Sa 20.000 profila. To je posao. A klik farma kao ovo. Ali sa pravom farma.